should a state employee be found to be doing business with the state, or is a director in a company that conducts business with the state, that on its own is a criminal offense. Umphathiswa wenkonzo zikarhulumente uMnumzana Senzo Mchunu usandula ukupapasha uluhlu lwamagama i-1500 oyanyaniswa namashishini anikezele ngeenkonzo kumasebe karhulumente. Isebe lezezimali laseMpuma Koloni linike amasebe de kube ngomso ukuba anikezele ngengxelo yemiqathango ezakulandelwa ukohlwaya amagosa karhulumente achaphazeleka kwiithenda zokunkinkishela urhulumente ngezixhobo zokuzikhusela ii-PPEs ngamafuphi. Imithetho ejongene namagosa phezulu kurhulumente oyanyaniswa neenkampani ezinikezela ngeenkonzo kurhulumente ityeshelwe kwaye urhwaphilizo luphindelwa nguNdaba-Mlonyeni. As a society, what we need to ask ourselves is, why do ethics matter? And they matter because they speak fundamentally to what it means to be a responsive public servant. Ukubanjwa ngobhongwane korhulumente ngamashishini anobudlelwane namagosa karhulumente sekuthatyathwa njengentlalisenzeka. Sithini isisombululo kule nyewe? What we need to do is to have that single entity that is independent, that should be insulated from any political interference, so that it's able to do its work without fear, favor, or prejudice, that it is highly resourced. That we use civil society muscle to make sure that there are consequences for those who are corrupt and who steal from you and I. And that kind of consequence management on our part can come in many forms. It means that we can disincentivize political parties by not voting for them. Lamagosa akholelwa ekubeni ukuchongwa kwenkampani oyanyaniswa namagosa karhulumente kunkonela urhwaphilizo kwaye kudlela indlala amanye amashishini angenabudlelwane namasebe karhulumente. Kwiindaba ze-SABC, ndinguJoe Manciya.